Kazu tentativa omisídiu ne'e akontese iha Lorumata, suku Fatuhada, domingu semana ne'e, bainhira vítima Joana Avi nia kaben ho inisiál MX, lanu todan kaer sasán krowat, hanesan samurai no tudik, inklui besi tenta atu oho nia. Ho aktu krime ne'e, Joana sente lamenta no iha segunda semana ne'e, vítima lori sasán krowat sira bá aprezenta iha Eskuadra Polísia Dom Aleixo hodi loke prosesu investigasaun. Vítima Joana Avi hakarak prosesu kazu ne'e tuir dalan legál, tanba suspeitu ameasa atu oho nia. Horisehik kalan nia mai be lanu. Lanu? Lanu agora mai nia haruka ha'u atu be suru nia etu halo nia kafé agora halo tuir nia be han. Foti nia han, foti nia modo, manas lori bá. Pas nia be, nia haruka ha'u sai bá, langsung nia foti katana. Samurai tau ba ulun. Agora ha'u tama bá, nia foti katana langsung be sona hanesan ne'e. Sona mak ka? Ha, nia sona hanesan ne'e, mas ha'u langsung, ha'u fila kotuk. Fila kotuk, katana mak nia kona be odamatan fali. Kona odamatan? Ne'e mak ha'u ta'uk, horisehik ha'u sai, tuur hela ho alin sira. Agora, hela ho alin, ohin, horisehik dadeer-saan, nia foti ida-ne'e, bá baku tan ha'u. Baku hanesan ne'e mós, la baku to'o ha'u. Alo, agora tebe ha'u. Tuir Lei númeru 5/2017, kona-ba armas branka, bandu ema kaer sasán krowat hodi hakanek ema seluk ninia isin-lolon no hakbadak ema nia vida. Napoleão Xavier, GMN.